Степан Максимовпа Федор Павлов чӑваш халӑхӗн юрӑ-кӗвӗ тӗнчине уҫакансем пулнӑ. Кӑҫал вӗсем ҫуралнӑранпа 120 ҫул ҫитрӗ. Кӗвӗ-ҫемӗ ӑстисен пултарулӑхне халалласа Наци библиотекинче уяв иртрӗ. Чӑваш халӑхӗн паллӑ композиторӗсене чыс тума Наци библиотекинче чылайӑн пуҫтарӑннӑ. Республикӑри сумлӑ ӑсчахсем, композиторсем тата музыка тӗнчине кӑмӑллакансем килнӗ. Чӑваш кӗвӗ-ҫеммине професси шайне ҫӗклекенсем ҫинчен ятарласа стенд хатӗрленӗ. Кӗнеке куравӗнче Федор Павловпа Степан Максимовӑн пултарулӑхӗ пирки ҫырнӑ кӗнекесем, нота тетрачӗсем, дисксем, грампластинкӑсем вырӑн тупнӑ. Наци библиотекинче чӑваш композиторӗсене халалланӑ мероприятисем ҫулталӑк тӑршшӗпех пулнӑ. Ҫак ҫулта вӑтӑрмӗш пуш уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнче питӗн музыка тӗпелӗ уҫӑлчӗ. Унӑн ячӗ питӗ янравлӑ, вӑл Мерчен ятлӑ. Вӑт тӗп тӗллевӗ музыка тӗпелӗн паянхи пулнӑ паянхи хӑна пухӑннӑ уява пухӑннӑ хӑнасемшӗн те музыка тӗнчине явӑҫтарасси, музыка тӗнчине илӗртесси, дирижерсен, композиторсен, юрӑҫсен пултарулӑхӗпе паллаштарасси. Михаил Кондратьев профессор Степан Максимов ҫинчен кӗнеке ҫырнӑ. Музыкант-просветитель хайлавра композиторӑн биографийӗ ҫеҫ мар, кунта чӑвашсен кӗвӗ-ҫемӗ искусствин пӗрремӗш утӑмӗсем пирки тата музыка вӗрентӗвӗ мӗнле аталанса кайни пирки вуласа пӗлме пулать. Степан Максимовпа Федор Павлов 1892 ҫулта ҫуралнӑ. Иккӗшӗ те ҫамрӑклах ҫӗре кӗнӗ. Федор Павлов 39-та йывӑр чирленӗрен пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Чир нушалантарнӑ пулин те ун кӗввисем савӑнӑҫлӑ та хавхалануллӑ. Степан Максимов Сталин репрессийӗнчен шар курнӑ. Ҫавӑнпа та хайлавӗсем унӑн хурлӑхлӑн илтӗнеҫҫӗ. Федор Павловпа Степан Максимов вӗсем чӑваш профессиллӗ музыкин никӗслевҫисем. Пӗтӗм паянхи музыка ҫавсен никӗсӗ ҫинче тӑрать ӗнтӗ. Унта тата каласа хӑварас пулать Василий Воробьев пулнӑ ӗнтӗ. Вӗсем чӑваш юррине профессиллӗ шая ӗҫлеме пултарнӑ, хорсем валли ҫырнӑ хӑй вӑхӑтӗнче. Паян та вӗсен музыки янрать, филармони залӗнче те, ытти залсенче те пӗрмаях вӗсен музыкине халӑх манса кайман, тата та аталансах пырать. Эпир мухтанатпӑр пирӗн ҫавӑн пек чаплӑ композиторсем пулнипе. Тӗлпулӑва хутшӑнакансем чӑваш халӑхӗн паллӑ музыканчӗсене ырӑ сӑмахсемпе асӑнчӗҫ. Республикӑри театрсенче тата филармонинче яланах вӗсен юррисем янӑраҫҫӗ, чӑваш музыка искусствин никӗсне упраса пыраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Евгений Анисимов.